あります。どうした？Isang in-check mga bay ang susunod na mga kalaban ni Kenneth Liover sa muling pagdayo nito doon sa Japan sa darating na December 27, 2025. Nakalaban na nga ito noon ni Vincent Astrolabio doon sa Beijing at tinalo na nga ito ng ating kababayan doon sa isang unanimous decision. Ang 29 anyos na in-check na itong mga bay ay si Ayati Sailiki na may kartadang 12 wins with 5 knockouts na may 9 na talo at 3 tabla. Kung pagbabasihan lang ang undefeated na record ni Kenneth Liover laban dito sa in-check, ay talagang maaasahan nating mapapabagsak ito ng ating kababayan. Kung kaya't balikan muna natin mga bay ang huling laban ni Kenneth Liover nang makaharap nito ang isang higanting Argentinian na si Luciano Baldor. Pero bago pa man tayo magpatuloy sa laban mga bay, ay huwag kalimutang pindutin ang like at subscribe button, pati na rin ang notification bell para maging una ka sa ating mga upload videos. Mahahalin tulad nga ang bakbakan na ito sa laban nila Manny Pacquiao at Margarito. Si Kenneth Liover nga mga bay ay isang kaliweting boxer at ang galawan nga nito ay may pagka Manny Pacquiao. 一つ一つというのか、関係なくどんどん行くっていうこの気持ち。 Sa bawat arangkadang pag-atake ng ating kababayan ay maraming boxing fans nga ang nagsasabi na familiar ang ganitong galawan. Sa tangkad at leksingan nitong kalaban mga bay, ay aminado tayong nahihirapan nga rito ang Pinoy na makatama ng pulido. Kinakapa pa ni Kenneth Liover ang tamang distansya para masungkit niya ang ulo ng kalaban. 今度アッパーカットです。この展開が一番理想だったですね。ナルドがさすがにこれは届きませんでした。21勝4敗といういい戦績なんですが、ランキング勝利です。ルシアノ・パルド。なるほど。この飛び込んでくるラバーの距離をもうあれの選手が出ていませんので、非常にこれ今グローブで止めたかもしれません。ちょっと相手選手出てくるかもしれないですよね。そうすると距離が縮まるので。 Dito naman sa pangalawang yugto ay dumidiskarte na nga rin itong Argentinian. Nagbabato ito ng mga jabs at humuhugot ng pailalim na suntok. 168センチあるんです。パッキャオより2センチ大きいんですが、その本家本物のパッキャオはですね、アントニオ・マリガリートと180戦ってスーパーウェルターのタイトルを取ってるんです。ちゃんとタイトルマッチでもものにしてる。Maliit man dito ang Pinoy, pero dahil sa pagtsatsaga nitong pasukin ang depensa nitong kalaban, ay nakatama rin ito ng pulido sa pag-iisang minuto ng bakbakan. ぐらいはなるほど、その2センチが大きな試合。左から行きます。ガンガン行きます。追いかけていく。自分が打っての中で相手が打ってきたところにカウンターの左当てましたね。左。割とこう4敗です。しかし KO 勝ちは Dito na nga nag-umpisa ang kalbaryo nitong Argentinian mga bay dahil sa nakukuha na ng ating kababayan ang tamang distansya at nakakakonekta na ng solidong suntok si kabayan. 試合は10回戦で行われます。人を引きつける良さもありますね。アッパーも大地さんどうですか、この深い間の2人の間の距離は感じが出てきていますか。でもどこかで手数も止まらないんで。なるほど。一気に行くでしょうね。ボディ一発当てます。でもバルド選手も世界ランカーですからね。バルドは今年の3月、これが直近の試合で、地域大会 Sa huling mga segundo nga dito sa round 2 ay lumamon pa ng uppercut itong Argentinian. 右当てました。今度左アッパー突き上げます。パッキャオですもんね。攻め方。 Pasok na nga tayo dito sa round 3 mga bay at para bang nanigas ang mga galamay nitong kalaban at hindi na ito makasuntok. Nag-aalangan itong magbitaw ng jabs kay Kenneth Liover dahil sa nakakounter nga ang kanyang mga atake at nahihilamusan siya ng kamao mula sa Pinoy. だから相手はね、こう教科書に載ってないような、なんで今のとかをね、今の2から2-1、この入り方いいですね。
長いリーチを伸ばします。お、打ち込んできますか。きっかけというのはこのケネス・ラバー、もちろんパッキャオの試合を見たことがきっかけです。ところにも憧れているというケネス・ラバーです。やっぱり形も逃げてきますよね。やっぱり好き。とかありますね。左から左を3つ使いました。あの辺も臨機応変に前がかりではありながら左だけ使うというような。コーナーに入ります。お、静まったところはがポイントを取っていることはもう間違いないので、相手が変化を起こしてこないなら自分からどんどん出ば相手が誰でもお客さんを楽しませることができるんですよね。バルドの方は足を使って、かわすだけでしょうか。3つ見て3ラウンド見てどういうUmabot pa nga ang bakbakan na ito dito sa pang-apat na yugto at wala pa nga nakukuhang puntos itong Argentinian mga bay dahil sa hindi nga nito magawang diskartihan ang galaw ni Kenneth Lluvia. Nananatiling dihado itong kalaban sa pagka-agresibong galawan ni Kabayan. 速いところがあります。飛び乗ってきます。速いんですけれども詰められるのも結構なかなかこの2人の距離っていうのが変わりません。はい、だったらスパーリングじゃなくてマスになったりもするし、ね、階級が違うんで、これケネス・ラバー選手としては、踏み込んででもいいのでこう左のボディストレートをどんどん当てていきたいですよね。左のボディ、上がやっぱり遠くて肩越しでちょっと当てにくいということなので Hanggang sa pangangalahati sa oras ng round 4 ay nagpakawala ng left straight si Kenneth Lluvia na tumama sa noo ng Argentinian. Sa tindi ng pinsala ng suntok na ito mga bay ay parang binaso ang ulo ng kalaban at napaluhod nga ito sa lona. Binilangan pa ito ng referee mga bay. Supalit hindi na nga ito nakatayo kaya panalo rito ang ating kababayan by knockout sa round 4. Daghang salamat mga bay, hanggang sa dulo hindi pa rin kayo bibitaw. Nais ko pong malaman ang inyong reaksyon sa ating video. Pagkikomenta lang po sa baba at babasahin po natin yan. Daghang salamat at sa Diyos ang lahat ng papuri. 想像しちゃうじゃないですか、だから2試合連続ちょっと違った形にはなったっていうのがボクシングらしいなと思いましたね。そうって当たらないでしょ言い返してどうするんですか。次お菓子買ってきてもらうのかな。昨日のね逆で、でも思ったようにはならないもので、はい、もうこれも一つの勝負、そうですよね、ボクシングのあり方でもあります。とにもかくにも全勝は続けていますケネス・ラバー。一歩一歩目標でありますパッキャオ